Lawi leh paite haw, team ka nei u Bethel Counselling Camp a, Bethel Gospel Revival Team ka kiti ua, Bethel Team ka kiti ua. Ka team member sia khu a tam zaw, a bawn thim un, camp ka neina hung piangthak drugs addict, zu na sukbuai deu ngen chang ahi ua. Pathian jal in mi panga vel in tu'hin Bible zil u, BD zil zo, pro pastor don thei ding hun pakhat pani um tau a, zil lai, zil zo vang vang hun tiang um tau, khenkhat te haw tu'in kithuapi a um a, khenkhatte haw a hung relapse u, ei sum in siau a, zakcha ngawi ngawi, mualpho ngawi ngawi nuam ah a teamte le khuti bep, ama pui, ama khu le khuti bep, a teamte le khuti bep ti haw tawh. Ziaziak ah chun, bang a hem, paukam kilawm ahiloleh thupha la pha lam ah ei vak mop ah ei tawsawp ding hi ka nei se ma ma ziang ah. Ziaziak ah chun thugen haw hile mi gual ah khangto kei lo ka hi. Kochuamte ma-âng ah ngaithâk ding bil kithawl tak ah thu vak gen ah, a vak, a na khang u kithawl tak ah vak lût ding dawl ah thugen hile ka thiam nai sai pua. Mi lung tawh kituak ding zawng hile kei ka gen thei pua. Ziaziak ah chun, tuchung i hun matnau ah hin, mi lian mi lal tak tak, mi miching mi pil tak tak la hi ua, la lung uh tawh kituak lo ka gen daw tam tak um intin, Pathian min in lei ngaidam thei uh leh ei ngaidam inla tin uh. Ahinla ka hung kipat ah kipat in la lung uh mil zawng ah thugen ding a hung kei puai ti vang ka kilatna hi. Pathian thutak gen ding a hung ka hi. Nang uh ngaidan hung kikoppi ding a hung kei pua, Pathian thutak dinpi ding a hung ka hi. Zia tak ah chun sukkhial tam tak a um thei tho tho a, kochuam chungchâng ah bang a hem, thugen kâl lak ah, ka pute pakhat a min bang kilam mai leh, Pu Sawnkimpa ka ti ua, ama chu pa pha tak mai, pa mawl tak hi ahi. A in uh kha mi khawlai lenkhawmna mat sek uh, tawt haw hi a bawl uh, pa pipi haw le zan sawt pipi hi, tual khuat hial hial a nui ziang sek kha hi ua. Ama le tawt ka bawl ve hi a ti. A zi kiang um chu, a ti a, sawn thal ziang hi ti. Ama chu tawt bawl a kinei chu. Ei, tawt, paukam tawt deu ka vak mat hile le, khenkhat â ding ahi, lungna kham phet hi tawt ka bawl sek a. Ziaziak ah chun, genkhial tampi le la kinei mai thei a, kochuam chungchâng ate haw'n le, zia kha i kihetthiam uh, ka hung dot nop hi hen la, ti mai ing ka tin. Thiam le ka thiam chuang diak puai chule. Tuni'n sermon ding pathum vel ka kisai kâl a. Ka talpute ka ti leh, talpu chu le la ti sek a, numei la hi maw nang ei tiu. Vaiphei pau le khut ti lawm lawm ahi, thiam lo hile hi dan ka hi. Vaiphei original pen pen chu ka hi kei hi. Ka zite ti di dan ahi. Ka zi sungte, ka zi sungte chu hilo, kei sungte zaw di dan ahi chu. Ka zipa hi missionary Tinglamkim upa ahi. Tinglamkim pi chu, pi hilo, nu chu ni khat hi a chate pawsal gual ahi ua, pali vel kha hung dam pua a, thakhat in room ah khan um cher chur mai uh, damdawi chang khat chau a nei. Tui a chawi a, a lut leh ham hut hut leu a, khat a piak gual a khat ham kit, a va chia kit leh piak gual a khat ham kit, piak di pen helo, ama ne ne dai. Nang u chu a khop, a khop ta di la hi ua. Sermon vel li chau gen ding ahi, kei ka pilna'n zo lo ahi. Nang u su kipâk ding a hung i leng chu la kipâkna ding tawk uh hi chu gendok thei tho ding ka kigingcha. Sunggil thagau siamphat gua hung ka hi ziakin, le lam in phatchuam ngaina sunggil in a na tak zet ah i mu theilo khop in ka kilek hi ahi pen ah. Lalpa bang thu gen dei ta, kam khat mai mal la sawm leh le hun chu hi ven maw Lalpa, ti hi ka pauchapna ahi ngat ngat mai a. Ahina tak in tulai Khristianna chu maipha kihawltuana Khristianna ahi deu pen a. Sawlchâk Paul in thupi in, lockdown lai a khan MPCS kochuam office in Manipur area officer khat a siam ua, zia chun thu ei gensak ua, room neu a neu in ei khum ua, ei hin lektan deu khat ei piau a, fan khat ei musak ua, hiang hi bang hiang. Thugen ngaithatu chu cameraman khan, zia khua la buaipi, hiang camera thu ei gensak to, khawsa leh va zoi zoi. Ginna migilo nanghaw kha ei gâl et ahilo ngal le chu, thugen tui hi hak khop mai a. Lalpa bak ka gen di ti ka pauchap. Thupi khat ei pe, thilpha mang in ei that ta ahi ti sawlchâk Paul pau kam kha ei pe. Ka YouTube channel ka thugenna kha la mu le, mu ve, la ngai, a la hawl leu chun, a la search leu chun kei hile um ve sam ve ka ti. Thugenna le um ve sam intin, tui hi a hak khop mai. Khatvei vang sermon pakhat a hung leak out khat, Mizoram YouTube channel-te leh a hung tâkdaw khat uh, nuizat umte leh hung pansak uh. I pastor-teu khat in thu a gen lai a, cameraman-te tak a i lupna khat a daw a, duty-te kha a la kizam uh, PUBG kihelo chu. I kha leak out nalai. Thugen a hak khop mai a. Zia tak ah chun thilpha mang in ei that ta hi. Delhi in Vaipheicha 300 tuam ding vel, 300 val deu ding vel la um u, kochuam pathum in la um u. Nang ua ding chiat in ha pan la pang u, a dang chiat ha dem in la dem u. Thilpha mang a kithasak ahi kha. Zani tak khan ka kam thiamlo tâk luat ziakin Presbyterian kum 20 Mizoram a laidung lai tak zir, thugin diklo zirtirna pawlutte le a hung lût ngamlo nau khop moderator pakhat sêkdok thei kochuam, pastor bangzat hem pawtdok thei kochuam upa pha tak tak umna khuan kum 20 ka va um in, necktie baw khel khel ing ti kha ka va gen kha, zia kha le, le lam ah chu necktie tun Pathian be ding ahi chi, a chi, bang ahi ta kha la president pau khu Indiate, la president la mat pau khu le ka he ta pua. President pa hilo, prime minister pa. U Modi kha. U Modi khan tunin zia biakin ei nei hung mu di hi hen lang, a âng a ding dingin kiselect leu hen chu, half pant tawh i din ta ku lo. Pathian ma-âng a ding ding ahi va, Pathian chu thiangthona nai ding ahi. A first in thiangtho ding ahi, i taksa leh a thiangtho ding ahi. I neisunte leh a thiangtho ding ahi, a smart ding ahi. Zia chu a pha tak zet, zia khel ah chun i lungthim a thiangtho ding ahi ti hi ahi. Zia kha chun coat âkte chu a phai âk ding, neilo leh le mi âk khel ding chu vang hilo ahi. Zia chu, le lam zawng in, la haw neu neu ah thil tulai kochuamte hi, tu hinle, a nang u chu la pha vin, la chuti vin, emotion feeling tak in bang hem ti, la lungthim uh bang hem ti zawng ding tak in hung gen vel leng, chawm khat chu kipâk in la ti u, la thagau nun siam pha chuam dik pu ven ti. Tunin ken ka doi pen chu Lalpa tawh i kikâl uh siam phat a umna ding hi, ti chu ahi. Tun, mi maw, a pian thak tak tak ah ti tiu, thagau ah a pian tak tak ah, a hepina, a hung kipatna bulpi hi a hetchian tak tak ah, Pathian hepina hung kipat dante, Pathian malsawmna mihing in a don thei dante hi mi'n a mu tak tak ahileh chu, hepitu â dingin a ginum a, hepitu â ding ah a ginum ahileh, Khristian in a bawl ding dawl hi chu a duty ah a koi mai ahi chu. Thawlawm thaw in ti a thaw dukdak theilo haw hi chu, police pan ma uniform kivansak hi tawh ka tekhin pen a. Kikhawm i tiu, kikhawm i tiu ti a chial a chial sung sia kikhawm haw hi chu, sepai hilo, sepai uniform ah kiformte bep hi in ka he. Ziaziak ah chun i bul pat zan ua question ka hung bawl. Sepai hi uniform kivan ziak ah army a hem, army hi ziak ah uniform a kivan ka ti kha. Zia chun kawk lian tak a nei a. Tulai Setan hin a tak ah Khrista kivan lo a, Khrista mite kivanna, Khristianna kivansak i kochuamte i sukbuaina point khat ahi ti i het ding. Ziaziak ah chun la kochuam chiat un ha pan in pang unla, la kochuam chiat ua khan la kochuam uh na sêm lo in Khrista na sêm chiat unla, khuti leh la chung un Lalpa kipâk intin, la chung ua Lalpa kipâk nak leh la doi zosia chang ding lai ti hi. Zia chu ahi ziakin, zia haw neu neu ka hung gente, thu kichian lo tampi um dingin ka gingcha. Tu zingkâl, aw, tu zingkâl ka ti zel ei ngaidam unla. Kei hi ngol nâk lai kâl ah, ka nute thingtâng in a um u, Lamka'n ka chang in school ei kaisak u, in ka lu a zaw, thei kham kham in dumzil chêp ka hung kizil a, thei kham kham in zu dawn ka hung kizil a, a zaw thei kham kham a nganza ka hung chêp, nganza ka hung du ten ta bawn a, Pathian jâl in ti chi chu hi pua'n tin, Pathian jâl a ti chi chu hi pua'n tin, kum 7 nasa tak ah nganza ka chêp, ka thu khi a buai man a. Vei ka long ka hi, ka changlam in khatvei chem ka chawi gamla kin ka chi. Vei ka long changlam ah chem chawi kha, e ka man sui ta hi la ka ti. Ka chiana, gamnuai ka chiana, ka kile kit a. Kilometer 1 tavang chu hin ka va chia kit kha. Khau gui in ka kiawk a, ka changlam chem chu ka sat leh, e, chem hi ka chawi hi la ka ti, kile, zia gual tup chu ka hi. Ka hung piang thak a Lalpa'n ka thuak ei siam thak piak kit mai mai bawl ka hi. Ziaziak ah chun, thugen, tu zingkâl hun hin gen nop tampi chu ka nei a, hilele topic khat chiapi a ngai ziakin, ka testimony tunai cha zalenna a thak ah ken le ka don, keima tuak ngei ngei ka doisak ma ma pakhat hung share mai dingin ka hung kisa zaw ta. Korinth pakhatna bung 6-na i simna ah khan, sawlchâk Paul in, kei â ding ah, kei â dingin bangkim bawl a thiang hi. Ahinla bangkim chu a phachuam puai. Kei â dingin thil bangkim bawl phal ahi. Ahinla bangma suak dingin ka kiphal puai, a ti. A gil tak zet ahi. Speaker ka hi tiang inle kei leh kei hung kisum in se leng, kei â dingin thil bangkim bawl phal ahi, ti hi kei le ka la chiapi deu ahi di aw ka ti. Lepchia hile ka gen mai a, tin ka e phot an. Ka lak leh, Mizote'n dawt var a ti ua, dawt dum leh dawt var hi um a hem le chu ka he pua. Lepche kâng leh lepche vom tina hi chu. Kei â dingin thil bangkim bawl phal ahi, ahinla bangma suak dingin ka kiphal puai. Speaker ka hi tâk nung ah hin leh Pathian thu mi ka zilsak nung ah hin thil khat bang a hem, ka sukkhial bang ahi diam, an ka va ngawl a, ni sagi tâng ah prayer mount ah ka chang ah an ngawl ah va um hi chu Pathian jâl ah hal tak ka hi. Zan ni zan thum an ngawl ah um hi chu hal tak ka hi. Zan khawvâk kei a pauchap hi chu Pathian jâl in ka hau hi. Tu'hin le, zia chu ka mat deu char char, an ngawl a zingkâl fasting em, ahilo nitum fasting em, hilele keima hin kiphel theilo, zalen theilo, gik zing, a vât pakhat hi um zing a hetna hi ka nei. Lalpa hi ka dong sek a, Lalpa bang a hem ka ti sek a. Speaker ka hi tâk nung ah zia gual ah Pathian nasêm ah, Pathian jal a kal ka suanna mun khenkhat ah revival hoi tak tak a tung a, khanglaite chung ah Thagau Thiangtho nasep nasa tak tak bang a tung a, ahiloleh Setan in a suknate, Lal Jesu thilhitheina, Thagau Thiangtho thilhitheina ah damna a chang zing bawk a. Khenkhat damlote'n damna bang a chang sek a, Lalpa'n zia gual ah chu ei mat zing lai a leh keima lam ah hin bang hem khat vât um a kihetna i nei zing ka hi. Insung kuan khawsakna thil hi neucha gen ta leng, ken le cha ka nei a, zi le ka nei a, ka chate le mitthum ahi pua va, bengngong le hi pua va, a ngol le hi pua va, ka zi le mitthum pua, a bengngong pua, a ngol le hi pua. Mi doi le doi theina a nei u, mi du le du theina le nei ve sam u, mi nei chu nei ve sam leu ti hi doisakna ka nei sek a. Mi in gual in ki um leh ti nopna bang hi ka nei sek tho sam. Tichun Lalpa, la nasêmtu khat ka hileh ka lungthim a um chu, panpitu ding hung sawl inla tin, a bîk tak ah Manipur mi Vaiphei hi hen lang, Thadou hi hen lang, Paite hi hen lang, ahiloleh Gangte hi hen lang, kua hile le, Manipur mi lungthim hi chu Khristian nau hileh business hi a pang teitei a. Ei chu pang deu teitei ahi chu. Speaker hina kum, speaker kum 10 teng ah private gari thak ah chuang lo kha chu a ngaina, bang a he, lawting lo a ngai u chu. Building neilo a um chu a lawsam a ngai. Pathian thu ka gen a, Mizoram ah ka in neisun uh Lamka ka hung tung suk ua. Lamka Bethel Veng, New Lamka Bethel Veng khun in ka lua a. Ka zi le a hung suk ta khong khong a, ka chate pani tawh ka bawn un ka um tau a. Tha ni ka um zaw in, ka umnau ka kichawn kit ua. Tha thum vel ka hung um ahileh hung kimanage zo talo ka u chu. A gûk ah ka hung buai ta, ka nu tawh ka kiho u. In lam in chia inla Mizoram ah i furniture haw kha va zuak inla, zuak thei cheng i van uh kha va zuak ing in ka ti, ka va sawl leh a la dong dek u. Ka khawte ve, a la dong dek u. Lakh 1 vel a hung pawt tha suk a. Lakh 1 sung kuan in ka hung mat u leh, tha thum vel ka mang thei u, ka bei kit tau, sitna ding ke di. Chia inla in va zuak a ka ti, in ka va zuak, ka va zuaksak. In chu leh thingtâng khua, Mizoram khua thingtâng vek ahi. Aizawl khua le thingtâng ahi kha, phai ahi ti khan la. Thingtâng ahi, aw Zoram nuam ahi. Thingtâng vek, bangma zat ei le pe pua a. Min Pathian na sêm ua pawng tul tul ua, min Pathian na sêm ua in mun a hau deu deu ua, min Pathian na sêm ua gari a chuanna a changkâng deu deu a, a kauna tam deu deu a kiu. Pathian na ka sêm ua cha ka hau deu deu a, a lût ding a tawm deu deu a. A tawp ah chu ka kimu dan ah Khristian khutdaw hi hi pen in ka kihe ta. A na tak zet ahi chu. Lockdown ding kuan cha kha Burma lam ah speaker dingin ei ko ua. Burma Vaiphei um khawm sia, khaw bangzat hem kiguam ah khawmpi nei u, speaker dingin ei ko ua. Ka hung kile kit leh lockdown tawh a kituak chet a. Ka program zosia cancel u in ka um a. Anchang a hung bei a, paisa a hung bei a. Lalpa, tu hi bei ta aw, ka ti. Kua ang de aw, ti bep bei chu khutdaw Khristian a la hi ka hi. A gen a haksat dan chu. Ka bei thu hi ka pianpi suapite kiang ah le ken gen ngailo. Ka thugenna hi kei â ding ah campaign hi ka mat khâk ding ka lau pen pen. Tuni ka testimony ka gen nop ziak ahi chu, campaign ding e mei ti khan la. La sum uh ken doi lo. Nang ka dot ziak a lei piak uh chu doi kei lo. Thudan. Ka testimony ka share but ziak ahi. Kua hung sawl di aw, kua hin anchang ei hung pe di aw, kua hin sum ei hung pe di aw, kua hin van thak ei hung present di aw, kua hin in mun ei hung pe di aw, ti chu ka lungthim ipi a la um sek ahi. Pauchap hi chu ka pei ten a, Pathian in le a hepina ziakin ei mang tho hi tin ka. Himaleh keima hi zalen theilo khat saltanna la nei ka hi chu. A khawk tak zet. I pianna gam hile leh Manipur in ka piang a, thagau in Mizoram in ka va piang a, jail sung in. Ka hung training dawkna chu Mizoram sung ahi. Thagau lam ah ka hung training dawkna hi. Min dem leu le ken chu ka dem thei pua. A ziak chu ei la enkol hoi u tin ka. Zi leh chate kum 20 val Manipur nusia chu nêk bak hawl ziang ding dan hile he chuam pua, sungkuan hi ka kiawi maw maw ing tau a. Manipur area speaker in ei lam ah kâl khat i pawt leh ni khat ah 400 ei pêk uh leh 350 hi ti la. 350 into 7 day chan hi ei pe thei u, 7 is equal to in bahara, anchang, gas, ei voksa leh dunga kidai hi a khop. Kochuamte'n tu hi office in law piak ui ta, thawna boi thei ta hi thil a kihinsawn u. A thawn doite hi va, kei le doi, nung le thawn, a thawn doi chiat, thawn hite hi la kidoi chiat dan ei chom dan a. Pathian nasêmtute le thawn, aw, mipite le thawn, a thawn ngen chang hi na doi ui. Sungkuan hi ka kiawi maw maw ing ta, ka chate le tangval khat lei ta bawi, nungak khat le la hi vang ta, kito del di le ngaitua tiam u. Ahiloleh la van man ding bêk hui le ngaitua tiam u. A nu le mehuan hawi le la pap deu sek hi. Mehuan buhuan tiang hile hung kidai lo chu. Drugs addict hetkhâk lo pipi la in un ka hung nung, ka hung ding ah hung ziang kai a ti. Ei hung zuan zing khoi hawm hawm i lei hetkhâk u. Ka gitlo mai zing. Ti ngaina umlo, ka chanau nasêmte pakhat sungkuan in thing lei bawl hi tiu. Awle, hung bawl hi tiu, hung zui ka. A chi lei chawk piak diu, lei kithuapi diu ti. Awle, ka kihuam u ti. Dam khel a khun thing lei ka bawl u. Kum ni ka bawl u. A hung mawt chai ta. Bawl kit di tiu a, ning kum a khan ka kisa. Awle, bawl di ka ti. Tukum chu chi le chawk piak ding, vat le vat piak ding, ka kiang u la um hi mi ma phai a tiu. Ka kisa. Ni zia ni leh kiho hi tiu, awle. Zia thing lei bawlna ding chu. Kei chu ka chate sep ding ka ti, ka Pathian nasep haisan ding ti lam. Gangpimual a kipat a New Lamka shortcut lampi hi a um a. Lampi a se khop mai. Kuak mai kha Activa, mi a gual le hilo khat cha hi ka nei a. Mi a sâng a hoi zaw chu. E chun ka tai phei a zingkal in, tu ningkum kha hi. A tukum, ningkum December, a tukum January kha hi ta. Gari neu ka tai phei lai chun Bible châng Korinth thot khatna bung 6 châng 14na hin Lalpa'n ei hopi ta lampi chu. Mizo Bible in Pathian thu ka lungthim a hung tun phat leh Mizo Bible ngen chang in hung tung sek a. Kei â dingin bangkim bawl a thiang hi, ahinla bangkim chu a phachuam puai. Kei â dingin thil bangkim bawl phal ahi'n, ahinla, ti lai tak hi, Bangma suak dingin ka kiphal puai, eng bawi ah ma ka inphal lo, a ti. Bangma suak dingin ka kiphal puai ti lai tak hi Lalpa'n Bible châng thu chu lampi ka tai zing lai in ei hung pe ta. Duâmna suak ah hin ka la kun sawt talo. Duâmna suak in ka la kun sawt talo. Zia duâmna suak ah chun, zia duâmna chun ka ngaitua lo ding ei ngaituasak ah, ka muda lo ding ei mudasak ah, ka kituakpi ding lai ei kituak losak ah, zia duâmna suak chun kum bangzat em tak ei la tawh den ahi ti kha ei mudawsak ta. Lalpa Khrista khan suak hilo dingin ei thadok ta kha la cross ah kha. Ding det un la suak mawngkon in, tângki tak in kêmna'n ka gen sek a, drugs addict-te zu taisanna ding bep a hem, number 4 haisanna ding bep a hem ka ti lai in, aw, kei le saltâng la hi ka i la. Kipâkna bang a te ka nei theilo. Bang a te speaker khat insung bang a te ka lim theilo, bang a te zalen theilo, ka question kha duâmna suak ah la kun den chu. Bangma suak dingin ka kiphal puai ti lai tak kha. Kei â dingin bangkim bawl phal ahi, ahinla bangma suak dingin ka kiphal puai. A he, huti maw la, a phai, ka ti, ka kile kit a. Bang le va kiho e, ka nu, kiho lo, kiho lo, bang ti hung kit maw, hung kit ding ai Bible châng khat ka dong a. A le e, a ti, ei dong le ei dong diak pua. Chia la gua ve. Chia ko lo, bang a ti, chia lo ding a ti maw, helo, a ti ta. Bangma suak ka tâng talo ka ti. Hichun ka program chu ka hei ta. Korinth ka sim tâkna hi, kei â ding ah lawkna taphot chu Khrista ziakin chânna'n ka guat ta hi, ti chu a tak tak ah kalsuanpi ding ka hung kisingsa ta. Kei â dingin hin hi Khrista hin, thi le lawkna ahi, sawlchâk Paul in a ti bawk ah, khawngai ti, lan le kisa sek kha la. Kei â ding ah ka hin sung hin ka lim thei pua. Ka Lal Khrista kona gual ah Isak maichâm ka kipiak chun ti le phuak uh kha lam e, ngu tan. Koi, kei â ding hilo in midang â ding hin hung kizil ka ka ti. Sum ka nei tawm khop mai. Zingkâl in ka pauchap a, practical a Lalpa tuni hi kalsuan nuam kai, lei panpi ngai kai. Ka Bible châng ah lei kawkmu hi a tak tak ah mu nuam kai Lalpa, a practical a aw, a thu mai hilo ding ka ti. Paisa 3000 ka nei a, zingkâl ka thaw thaw in, Lalpa, tuni hun ah hin nang â ding ah na pakhat bêk sêm nuam kai, kei â ding hilo, nang â ding khat bêk sêm nuam kai, ka ti ta. Zia chu lei hetsak ding ahi ka ti. Ka pauchap zo in ka lut chet hi, mi pakhat a hung a, chate tuition fee piak theilo thu hung gen a, a buai thu, nasepnau a buai ziak ah an chang zing leh a buai thu a hung gen a. Ka chate tuition fee chu exam theilo ding khop chu bangzat maw? 2700 a ti. 2700 ka piak leh keu 300 chang in, 3000 ka nei. He, ti maw? Ni ana chi, an chang le neilo maw, ka ti mai mai kha, ei ti. Ei nusia, awle, naute, an chang bêk kha, Activa lang un la. Ka zi ti, khoi i paisa kha. A tak tak ahi, ka hinkhua zalen theilo, kipâk theilo hi. Bang ka bawl le le, lim theilo pakhat saltâng phelna ding ka hawl a ta. Ka hepi lo dan chu hete kha. Bia hi ka thanop lo dan chu. A nuam lo kai chu. Kei thanopna chu don ahi chu ka thanop kha. Mi nei pâkcha ven lang ei hepi ven lang ei hung pe leu ti kha kei thanopna ahi chu. Ka favourite chu gift ahi chu. Mi ei gift. ka hobby. Christian speaker khat hobby ei chu. Nasa lo tho e aw. Ka nasat lo dan hi. Ka kikidap chu lo. Pathian hi chu pia hi. Ka hun ta. Kâl a chu Hello, anchang, la pu khoi lam chia maw, bangzat la chawk maw? Gen tam lo chun, suak thau in a sawl lut u. Ka lung a thim ai zia chu. Thil pha bawl a hak hi. Thil pha va la awm hi sang pawng, kei chu lungna deu ka bawl ei tia. Zia chu anchang hau leng kihilo, bêk khat tawh pi. Hi! Paisa chu ka theng nawn ma lam a, 3000 kha kipe ing leh dam talo ding. 2700 mamaw hi ziak u khan, 300 chu ka la ham ham a. 2700 chu ka pe. Tuni, naute, tuition fee chu, chu fel unla, exam sak unla, zia anchang in a neu inla, zia chu, zia chu hi ding hung kai chu. Hi chu la thingpi dawn a, dawn lo ding kinaw, gari ka he ka tai kit ta, ka pauchap a tai pum in, ka mit hap pum in, Lalpa, answer ei pe. A mawk tai. Ka gen thei ta puai chu ma. A uain u le, a sum leh paiteu a pun ni a kipâkna nasa ngawl limna chu ka chang hi, Sam in a ti chu, zia tak ah hin a hung tung ta, Pathian chu pâk in um hen la. Kei â ding ah lawkna taphot chu Khrista ziakin channa ka guat ah, sawlchâk Paul in a ti khel in, hin hi Khrista hin thi le lawkna a ti ta. Zia chu ka hung mat dawi ta chu. Zia tak ah chun, bang piangthak chu ka hi, thi leng chu van gam kai ding, hile le ka sual lo ah van kai ding ka hi ti kha ka hechian ta. Van nun hi khawvel ah le tep lawk thei la hi lai zang ahi chu. Tu hi van nun hi a nopna ding ah bukimna ding chu van i ti. I inkiangte tawh i kinak nak ah, i inkiangte, ni khat ni kha, ka naute, ka tam tau tu khun mi le en lau kang bai vel khu le tui lo bawl lai, nang sungkuan hi tunin kuante ei ti, naute pha deu deu a kha, sungkuan a chate fel deu deu i sawl le mi sawm va kha tu dar paw thei ngen cha tui lo lai kizawt thâk suk le kaw duak duak mai kha. Mai pathum hung kai to lian a lian thei. Khoi lam mai maw bawi ka ti, i pui maw, khat khan pui maw, a gam ma ngai sa mai hi. A umna chu U Khaitinliante tui lo. A bul chu Tualbung gam. Meiteite mai hi. Hung zam, Kângvai lam ah hung zam U Khaitinliante tui lo hung zam. Zia tui lo chu kuan a chu. A gam mang ka hung kipuak koi a khawk puai maw pu. Ahileh, ka naute haw, zia gual ah chu a gam mang ka hung kipuak koi a tiu a hung gen, a hung gen chu ka lungthim. Don bep bep, midang piak